Auch die Brodwust drunter. Is auch die gut? Oder möcht ich neine haben? Neine, bist du hier? Ja, die Kacke do muss weg. Oder so mal. Ja, meinen Bagger. Den nemm ich jetzt her. Aber mehr um zu. Damit ich gesünder. Da bin ich schon mal da. Da kommt dann wieder ein Topfwall. Das heißt, das muss auch noch weg. Bedeutet, wir graben in die Richtung. Oh, Scheiße. Ja, da muss ich auch noch runter. Auch Blöcke nach unten. Ja, Freunde, wie schaut das aus? Da in der Höhle? Ja, praktisch. So, grabt hinab in den Schlund. Da is ein Miro. Auf 3000. Der kommt bei uns, gell? So, jetzt Trapline. Rein damit. Ballermann. Ja, Topfwall, der is wieder fort. Aber wir haben noch was, oder? Macht man nochmal. 240. Was haben wir gesagt? Zwei Blöcke und dann ist durch, oder? Aber das Dumme ist grad, wenn der Bunker mal fertig ist, dann werde ich die Treppen wahrscheinlich nie benutzen. Weil ich grad bei Bedarf mit dem Ding runnerflieg. Mit dem Teleporter. Pass auf, dann kommt dann da der Boden her. Ja, pass auf, was hab ich gesagt? Wie viel waren es um mich? Nein um mich. Das heißt, nein haben wir da, oder? Wenn du richtig gezählt hast. Bedeutet, wenn ich in die Richtung komm, muss ich doch mal rauskommen. Werdst gleich sehen, oder? Ob's stimmt. Und das stimmt, jawohl. Weil das bedeutet, das dazwischen muss weg. Aber nerv. So, plagt euch nicht. Do grabt mer jetzt in die Richtung. Mach mal. Immer gleich, was rauskommt. Ja gut. Hat er gleich mehr Sport, gell? Und die Ressourcen kriegt er. Jawohl. Und einer geht noch. Alter Mann, bin ich schon rum. Was sagt der dazu? Hat er jede Menge Ärger gespart. Das heißt, ich könnt theoretisch gleich den Boden einzimmern, oder? Theoretisch schon. Da muss noch ein bissel hintergraben. Damit die Halle ein bissel größer wird. Oh Gott, er pfeift sich tot. Sag mal, Miro, bist du noch da? Müsst ich theoretisch bitte herziehen, oder? Ja gut, die Eingangshalle müssen wir dann noch ein bissel schöner gestalten, gell? Damit die was hermacht. Aber so, wir müssen da unten einen Holzboden haben. Bei der Eingangshalle. Oder müssen wir was Schöneres haben? Ja, du grabst mir mal. Grab mir die Seiten aus. Und da drin könnte man nur ein bissel hergehen, oder? Mit der Decken. Ja, Leafy. Du Schwein. Wie schaut denn aus? Was für einen Boden hast du denn? Der Tile Floor. Wobei. glaab, zu viel des Guten. Oder wenn ich. Das hammer ja do. Der Smooth Sandstone. Wobei, passt mir net zu de Wänd, weil die schun gelb is. Irgendwas anners, was sich abhebt. Vielleicht was Dunkles, oder? Arc Beacon. Was kann der, was der net kann? Außer dass er Arc Beacon heißt. Du, sag einmal. Jetzt, wenn ich. Overpainting. Die Farbpalette. Wenn du den dunkler machst, was sagt der dazu? Ein grauer Bodn, schee, grauer Holzbodn. Und, hast du den drin? Wie schaut das aus? Ich tät die geschickter, ha? Wo mal? Oder? Ein bissel heller. Is er heller? Nein. Hey, wo der? Net der hellere. Und was sagt der? Ein grauer Bodn. Da unten beim Bunker. Schwierig, oder? Ja, vielleicht sollt ich erst noch mal ein bissel ausgraben, ha? Damit du en Überblick hast. Ja, was is denn das da? Jetzt hat er, wart einmal. Den brauch ich, gell? Geben. Ja, pass auf, Mann, bevor mer eine Pause machen, tät ich mal sagen, ziehen mer die noch bestmöglich die Mauer rein, oder? Rundherum. Solang die Steine reichen. Ja, Treppchen. Bleib du da, gell? Ich mein, über den Bodn da drunten können mer uns später immer noch en Kopf zerbrechen. Hauptsache die Mauer is drin. glaab, erst rupfen, dann bauen is besser, oder? So wie's dann is. Also, do sin mer. Des heißt, des muss weg do. Un do, Manni, gehn mer e bissel her. Un theoretisch noch mein Plan im Schädel will ich diesen aushöhlen. Wart emal, wie weit geht's nubber? Ein Block beim Boden, gell? Moment. Wie do her? Der hat der Plätze, do muss weg. Un in etwa so weit hinten, wie mer die Trepp gebaut haben. Bedeutet auch do hinten. Ja, do is er. Do is er so hohl. Des bedeutet, do muss ich gar net so viel hochbauen. Zu meinem Glück.